Danpek salnak bung 24, maknak le ṭhitsalnak. Mipa pakhatkhat in nupi a ṭhi i tikcu a hung rei deuh tikah pakhatkhat a ngeih lo zong a um ruangah nupi dingah a duh nawn lo. Cutikah maknak ca a ngan i a pek hnuah a inn ihsin a dawi. Cuih hnuah mipa dang pakhat a pasal sal. Hi a pasal khal cun a duh sal lo i maknak ca a ngan i a pek hnuah a inn ihsin a dawi ve. Thuṭhimnak ah a netasawn a pasal cu a thi ti sehla, ziang bangtuk thu a um khale a hmaisa i a pasal cun a ṭhi sal hrimhrim lo pei. A hrangah nunau nu cu a borh bah zo a si. A ṭhi ṭhiamṭhiam a si ahcun Bawipa i hmaiah fihnungza a si. Hi vek sualnak ruangah Bawipa nan Pathian i a lo pek dingmi ram ah mawhnak nan thlenter lo pei. Dan dangdang, nupi ṭhi pekte cu ralkap ah fehter ding a si lo. A dang hnaṭuan ding khalah fehter ding a si lo. Inn ah um in a nupi hna ngamter dingah kum khat sung cu olh ding a si. Mi pakhatkhat in na thil a lo cawi tikah a fangrelnak lungto cu kamawknak ah nan laksak lo pei, ziangahtile a pumcawmnak a si. Zokhal in a unau Israel mi a ruk i sal i a tuah asilole sal i a zuar a si ahcun amah cu thah a si ding. Cuticun hi thil ṭhalo cu nan rehter pei. Nan lakah pharnat a um pang a si ahcun Levi mi puithiam i a lo fial vekin nan tuah pei. Keimah in dan ka pek thluh zo i cuih pawl cu nan thlun pei. Izipt ram in nan suah lai ah Bawipa nan Pathian in Miriam parah ziang bangtuk in a tuah ti kha hngilh hlah u. Mi pakhat hnenah thil pakhatkhat nan coih i kamawknak i a puanpek a lo tummi kha a inn sungah lut tahratin lak hlah. A inn lengah rak um awla amah in lo pe seh. Mi zonzai a si ahcun a puan cu zan tiang na hnenah ret hlah. Zan ihnak a neihnak dingah nitlak zongah khirh sal aw. Cutiin na tuah a si le zan ah ihnak puan a nei ding i na parah a lung a awi ding i Bawipa na Pathian tla na parah a lung a awi ding. Na unau Israel mi siseh, ramdang mi siseh, na khua sungah a ummi hlawh na phalhmi mizonzai le mitlasam i hlawhman cu namnuai in na hreng lo pei. Nitinte a nikhat hlawhman cu nitla hlanah pe aw. Cuih paihsa cu a nunnak hrangah a ṭul i cumi lawng a ring a si. Na pek lo a si ahcun Bawipa i hnenah a au a ngen ding i mawhphurtu cu nangmah na si ding. An fale i sual ruangah an nu le an pa that ding a si lo. An nu le an pa sual ruangah an fale thah ding a si lo. Mi pakhat cu amah i tuah sualmi ruangah lawnglawng ah thah ding a si. Ramdang mi le nu le pa nei lo farah pawl i an co ding vo cu dikten nan ruahsak pei. Kamawknak ah nuhmeinu i puan cu laksak hlah u. Sal i nan tannak Izipt ram in Bawipa nan Pathian in a lo suah kha ruat ringring u. Curuangah a si hi dan hi ka lo pek. Rawl nan lak tikah nan ah ciami sungin nan khawmhrelhmi a um ahcun kir sal in va la nawn hlah u. Bawipa nan Pathian i thluachuah cu nan ṭuan nan hawlnak kip i a umnak dingah cuih rawl cu ramdang mi, nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl hrangah va tan u. Oliv tla voikhat nan lak hnu ahcun a lem va hawl nawn hlah u. Ramdang mi, nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl hrangah si ko seh. Sabit na lawh tikah voikhat na lawh hnu ahcun va hawl nawn hlah. A tang laimi sabit cu ramdang mi, nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl hrangah zuah aw. Nannih tla Izipt ram i sal nan tannak kha hngilh hrimhrim hlah u. Curuangah a si hi dan hi ka lo pek.